Empau nervusa, denton cuntenza. Ier sei finalmein stau aschi lunsch. Jetzt geht's los. Wir wünschen einen schönen Lauf. La sceneria ei tut in'autra che duront il trenament a Surrein. La premiera da Annatina al maraton era planisada empau autra. Allora come io dau giu grad cuort avon. Allora ho ein annunziau, durmevi bein Puspei stau nuot. Ad oz sper jeu che uonn i vesa bein che sai. Pervia dalla pandemia ha ella giu dus onns dapli per trenar pil maraton. In temps ch'el ha neziau. Corporalmein e tecnicamein fit, denton la situaziun ei al maraton empau autra. Niente, tema della massa che avevano potuto dir mio ritmus forse. La damaun dil start ein quels dubis lu spert stai vargai. Per sia premiera ha ella survegniu tips e trics da tuttas varts. Io ho provau da dir neu che sto star da che vart. Voi memma spert l'entschatta. Tge chi ei da mia assistanza, tge chi ei buc da mia assistanza. Tge chi ei da tren. Schi circa quei. È un dapli. Quei aber quei che vai forse teniu da ben. Sco noviza ei ella partida el davos bloc. Las cundiziuns ein empau autras che spitgau. De già che seigi buc l'hom, aber io l'hom. Also per me è l'hom, ich da. Ja, es tiras. Ich Aber io lässig. Eh, spero che possa A vinavon vai culla secunda mesadad. A Pontresina tochen ell'arrivada a S-chanf ch'ella cuntonscha suenter treis uras e 20 minutas. Ina cuorsa che è stada tut autra che sempla. Gratulation. Miserabel. Tocca Pontresina, auter ciao, cu che va schon suenter. Siu miserabel. Suenter se vegniu. Suenter aunc sia piti. Denton tut il piti ha valiu la peina. Il fatg da haver finiu e dumignau il maraton da skis engiadinès vala ton sco ina victoria.